Datuak di Malayu, di Datuak sombah sayo. Sungguah pun Datuak surang nan disombah, disombah juolah niniak dengan mamak nan salingkuang kuci limbago pucuak undang di nagari, tangkai cupak di dalam kampuang, andiko di dalam adaik. Sombah jo salam indak ka babateh, salam takzim indak ka bainggo kapado Datuak nan basamo. Lah duduak mahatap ateh rumah, bakeh ulayat tampek tibo, tampek mukasuik mulo jadi. Dek kato barajo ka pusako, limbago batampek tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Sombah taserak di nan rapek, tatabuah di tangah-tangah, sungguah pun di tangah-tangah, di Datuak tibo sombah. A sombah nan akan sasombahkan pado Datuak, bukan kinarih-kinarih sajo tumbuah sikadik jo ilalang, bukan kamarih-kamarih sajo gadang mukasuik ka dijalang. Tinggi rangkiangnyo Sutan Marajo, samo tinggi jo Marunggai, nampak nan dari Koto Baranjak. Bukan kami kamari sajo datang manjapuik marapulai, japuik sarato urang nan banyak, japuik sarato jo adaiknyo. Salorong nan daripado itu nembak pituah Datuak juo. Bajalan kan iyo babuah batih, malenggang babuah tangan. Simbah singkok lah dek Datuak, kok kurang katokan cukuik, kok sentiang bilai lah dek Datuak, di Datuak tibo sombah.